Guys, तो आज मैं जा रहा हूँ मणिपुर, लुंगकाओ। पहली बार जा रहा हूँ, तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है मेरा वीडियो। देखते हैं अभी। लुंगकाओ पहले बार मणिपुर, जिंदगी में भी नहीं देखा, आज ब्लॉग में आपको देखने मिलेगा, हमको भी देखने मिलेगा, तो बहुत अच्छा लगेगा। तो चलो। Ni tai be gari da da ni. Ko gari na ngai do. चलो। आप ड्राइवर है? चलो, जाएगा। इसी गाड़ी में जाएगा। यहाँ से। Okay. Silchar gu rang ka toll gate ke la da ge. Pin na mang de. Line sam ke su ga lum pin han. Sa sa ya. Apau kya, apau gari nda ko ni ni. Ya gari kya la re. Ha, ba nya la re. Nang bam thang kyo la ni. Nang ko tai ko da he. Jiribam da de ni. Ha, kiang ga sau la, checking chi sang ko checkpoint na da de ni. Jiribam checkpoint. Oh. सब आओ बोला, एक बार जाना पड़ेगा। का मणिपुर entry तो जाने। आधार कार्ड का entry तो करना है ना, ताकि निकलेगा guys अभी। Ya gari da de, na de. Ye cycle re, na de kya. क्या sau लो, यहाँ पे थोड़ा टाइम रुका, माइंड फ्रेश करा और सब्जी लोग भी यहाँ पे है। बहुत बुरा गर्मी है। तो इधर से पानी है, देखो, वो पे लेके रुका और जा रहा है, वो लोग पानी उठाएगा बोला। मणिपुर में पहली बार ब्लॉग बना रहा हूँ। वाओ। और यहाँ पे फौजी लोग है, वहाँ पे भी है, वो पानी उठा रहा है। बहुत मजा है। कुछ टाइम में हम लोग पहुंचेगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा अभी। Sau tat la re ni, ni zo sak ko. Ai, ni zo sak kam me lung hai de zo. Salo ma? Oh. Longkau hangchang la da, angka ni, ni kia. Ai. Ya, gari kia. Tata fu dan pe. De, de, ya. Longkau. Ha. Sai ko. Osi tu ini kase, bal. Wow. Bosti tu bisi bal ase o. Wow. अभी just पहुंचा ना, थोड़ा fresh up करेगा, fresh करना पड़ेगा, उसके बाद में देखिए। wang de. Kelum pau. Kelum, kelum. Lau de nzi ta la re ni. Holy water. Ko ko em dene me. Ko pai. Oh. Achu tew ga ni. Wa. Ane sak pe da pengeu di lang na ze mo go ni. Pai bin si bin wa ya. So, zem zo me, kui zo me sim da, sak pe dau kam na, sak dau kam. Oh. Enough. Kui zo. Kui zo ma ka, kui zo kun wa da. Rapin ne, okay na. Sak tu ka rang are bei. Na do, kia. Sai sha. Lungkau ge hang lu ai, kui zo sa ngau lu pe ne. I lang ne. Anu wang sang ne. Sak tu ka rang are cha. Do. Kai te ne, pune pe de da. Ane cameraman na go. Ndui zau ngau la ni, rice beer. Wow. Wow. Bala sede. Nungkau e wang lo pau zang yan sak ni. Gum ne. Tak teu do. Nungkau mu gu bak zi teu chi da ni ana ni. Sa ki ki kana teu keu da mo lu. Le teu da ni ne. Bak zi. Sa da la chi kan ha. ये श्याम का बहन है। Adi ha, saya zim nung mai pai. Right, eh. Puke mui kani zai ga ni. Khogya pe kiu ame lamui. Kalua pia ra ni da. Tumui ri sang ni lo wang di di ge. Lungkau kula da, so sun so lo tiki ro pia re. Tingmui wang di sang ni pin lang lak dia. Battery du ga wang da. Battery भी नहीं दे। ये रहा मंदिर। थोड़ा दिख आता है। ओ। ये रहा देखो। Kulumkai, Longkau Raka village, district Tamenglong, Manipur. ये देखो। वाओ। बहुत सुंदर से, बहुत सुंदर है। गाँव इस तरह का दिखता है, देखो। छोटा सा गाँव है। कैसा लगा देख के मंदिर? अच्छा है ना? बढ़िया बनाया। तो आगे देखते हैं, चलो। अभी आगे देखना पड़ेगा। Kulo ning da de, Longkau kulo. Tingchu nya ne, ntau ba mang tele rama. बारिश होने वाला है, बारिश। वाओ, कैसे जाएगा वो? असम जाना है हम लोग को। और बारिश होने जा रहा है, देखो। क्या करेगा, guys? Pisa pine sa de ta da. Pisa de. Rani puki. Ni. Lem, lem ma khol da. Welding te lu khai la ni. Ai da ni, ni puki. Da te ni le lui la re. Da te ni kalo deng. Ni pi mi pi ri stage chu la ni bu. Armstrong na ma. Ni pi mi da de. Rani Gaidinliu Memorial Statue. Pau ze ze ntau bam ke sang ni. Tingchu kai lu ntau be kua. Ai la re. Miki miki ta hem na kita lak kam na pau kua le ni. Ta ku ba ma la na, gi di pia, ta ki wang chen tau te ku lo de na mo ni. Pali sang. Ai kua da. Ha kua ni han na ke kua la kam da. Lo da da. Te te da ni. Pui ne pui ne. Ai pui da. Oh, wow. Pui. Mi mi lu la ni. Rani pui lo da ni. Aige pechu bai bam pu a. Battery gap ne video tu ni su teu la ka. Teu du la ka da ai. Ai ne a gu video end teu da lo kau da ni. Ka ni ta la gari gu tu kam da le la da. Battery down di kau gu. Current ga chai ge. Dige next video ne na do de ke. Ani, ai le blogger ke la ni. Sine, ida hemna battery bam le na tew ni sang ya po pere battery ga di sui. Next video ne do de ke no, hemna loko ai ge na, hemna bye bye da no.